Berjemur. Né ba di pagi hari itu harus berjemur agar kena vitamin D. Yén ba kena vitamin D, idongé rontok tulang. Tuh di SD belajarnya tuh. Adi pécéng maca sana. Ih, keras videoné. Yén ba kéné jeg normal idupé. Né ba madan keindahan. Wéh, mai, mai. Mai, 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 mai. Wéh, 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 mai, mai. Wéh. Wéh, bagus ya jegég ciné. Wéh. Wéh, prok, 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 prok. Wéh, dah, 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 dah. Wéh, mai usung, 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 usung. Wéh, jegég, jegég né. Wéh, ngredak ya, ngredak. Wuhui. Héi, mai anaké. Né mara bos adané. B, oh, B. Oh, kita jegég. Aduh, nyat lakinya anaké loh. Wéh. Nah, ayo, ayo. Woi, woi, woi. Wuh. Woi, woi, mulus, mulus. Wéh, né, né, né. Né, né, né. Wah, wéh, adi ngredak, sorry, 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 sorry. Dulu kayak gitu, nak ngredak tadi. Wih. Nah, makan yang kenyang. Ayo, makan, makan, makan. Anu udah di bos ya ini. Wah, pan baluk semang mau pelalianan B nih. Jalan anak. Wah, ngelah doang ini. Wayan Deblét, engkén semangan bocah saget ngesiap, mara pus gitu kan. Melesat ke di anu seroko kene. Makesiab, makesiab ke baluk beli. Mapengarah nih. Ya pun pengarah, aduh penting bener soléh nih pakaiannya putih dadi mangku ya ini pok penantang gitu. Beda anak lén pan baluk. Oh, gitu. Artinya ada sesuatu yang penting. Penting. Nah, ada ke orang aja pan baluk ini. Yén sesuatu yang penting, sing dini negak, jani lan di paling dangin negak. Apang luungan dini kebos, jelap ke ngalih vitamin D nih, pan baluk. Tongos, ada tongos. Oh, nah, nah, nah. Mai ke paling dangin, ke paling dangin. Yén ba penting jani negak lah aja. Nah. Oh, cuma kangguang sing maan kopi ya lu. Bener. Kurenan sayurnya luas, pembantunya masih mulih. Nah, kangguang nah, kangguang nah, malu. Nah, nah, kanggo, kanggo, kanggo. Wayan Deblét mainé, apa ané kal ada kal orang, mapengarah sing ada penting asana gitu. Ada pang benah penyanyi, nah, kéngkén patutné nangkep gitu. Mara kan terus terang nak ngalih kesehatan tuh. Tulang apa sing rontok gitu artinya. Ngalih vitamin D. Nah, kebetulan ada B loh. B itu kebalik gitu. Nah, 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 orang pemalu. Ini nih, nah, ambil lampu kene harus santai kan, Kang Wang. Ada orang. Jani, mapan bumi ini jani. Liu anaké. Lakar luas umah-umah anaké. Ngalih kéné, ngalih kéto. Yang tujuané mai, mapan pan baluk bo jeg sukses. Suba tawang né, bo sukses. Nah, jelas tuh. Kadang lakar mempengaruhi. Yang itu ada kepentingan tujuan mai. Ini kéngkén carané apa ngidang alih. Asal tuh penting nih tuh, jani pengide diahé, kén raya nih, kén pan baluk tuh kunciné tuh. Jani ada nih, di ruko. Ini Pak Wayané dadi tim ses. Tim ses. Nah, tim ses nah gaéné. Kepanjangan tangan. Oh, gitu. Mara dingeh belin roko gitu. Pan balukné kudu alus. Jujur, Mas. Pan baluk mana baru tak ituan. Artinya ya ané pokoknya berjalan lurus gitu dah. Engkén lah. Hati nurani gitu kan. Hampura nyané. Apang sing kecewa artinya jujur bukan balung orang bahwa dengan hati nurani gitu ben misi dingeh mara belin roko. Sekelas Pan Baluk deh. Misi belin roko dia lucu. Ih. Tentunya anu nah, artinya intiné gitu, oh, artinya. Kangwang Wayan kéné nyen kecewa. Nah, kangwang kan. Pan Baluk jeg. Cara jani né jeg. Déwa unebin kori, jeg. Kéto, yén ngidang kénkén carané. To alu idealis kéto, jeg. Tang alu to, jeg. Misi jeg. Sing dadi Betara Rama Sedana to rauh jeg. Masa kéto, Pan Baluk, mara dadi bos jadinya. Nah, artiné, karena ragu nah, orang Pan Baluk, kan gak kumat, maksudnya artinya, kangwangsan gitu nah. Dia nyen, engkén orang nah, marah gitu istilahnya, nah, gedeg gitu artinya. Itu jiwa Baluk kan, harus kita aja aneh-aneh, ada lah. Kecewa bukannya. Ngomong aja anak lah, aja. Duduk, duduk, duduk. Nah, nah, tapi jauh itu aja nih. Kalian gitu sih. Nah, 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 kangwang malu, kangwang malu, nah. Kangwang malu, lurinan, lurinan, kenyang, weh. Ah, sungkep ini. Di belok dia. Ah, mungkin ragu ngelah. Ini ada cara tuh, adi cara ragu lebihan nih. Yén bo ngelah, bé mesti ngelah. Kan lebih ngelah. Tulisan apa? Panjang tuh ini. Sekarang malu kati kalau siap gerubuk kan. Nah. Engkén, Bos. Pada. Gelem né, gelem. Kagetan, Bo. Ngerengkegang jalan siap gerubukan. Bas mara, bas mara dibi dadi mangku, nah kan, Bo, jani, Bo. Iya. Ngerengkegang. Masih dikit. Tiang hidup ya. Jani bisa gedé bayuné. Aduh, bin mani bisa nunduk bayuné. Jani bisa sugih, bin mani sing tawang bisa lacur. Bah. Padahal dibi nak medengdeng tuh. Ada sinar surya, adi jani dingin besona tuh. Aku tuh sing ngerti tuh. Masuk, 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 masuk. Mana yang kian wayahnya di ini, ini nih. Iya. Ini ada jani nih, kan. Kan, kan ngomong aja Pan Baluk. Caranya dibi, bu pocong tuh kemain. Iya, kemain. Ini dia, ini kan caranya. Jani kali gitu posisi ini, jani bu jenger kagak gini. Bu suntik harus ini gitu, dokter ada. Bujuk awak, ini sakit jani, ini cepet prosesnya bisa gelem lantas gitu. Jani. Ini jani, Bu. Hidup tuh sudah kesiangan, Bu. Nah, aku nak orangnya. Ini, Bu, anu orang sekan, Bu. Itu caranya tiang lebih tulung. Punten baluk pang jek. Idang ya. Ku awan suntik ini jadi kuat, ya, pang segar bayuné, ya. Kéngkén jani bé ngomong menjepol di bu pocol main. Oh, artinya, artinya bibi wayang main itu, kalau memang belum buku kan itu. Nah, kan balik kan nolak, bukan nolak sih. Nah, sedikit harga diri lah, masa anak sugih bang dia buku. Jani wayang main itu, nadi memang belum suntikan itu. Mumpung gelem ya, no. Gelem kena ngerengkek kan, kena yang sing suntik, lantas suntik, kan. Jangan bunyi ya, maksudnya. Pusing, kan. Kayang ini harus tuh laksanakan tuh, anu, perintah tiang tuh gitu. Mungkin idang pusing, cek, tadi, cek. Ngerengkek kan, kena jalan siap berubah. Bo, walau benar masih dalam wayang, no. Hidup tuh sing dadi terlalu idealis lah. Kok cara ngitungnya, jani gedé bayu saget ngrengkegang cara. Nah, itu kadang orang ngrengkegang. Iya, cocok. Nah, tuh, iya. Kalau ini mah, nyak ke yang dalam ide mah. Itu orang-orangan. Ah, masalah tuh. Soalnya ah, urusannya itu. Ah, jujur, aku gengsi lah. Nah, jeg pokoknya jeg, yén butian jeg sing ada nawang. Gengsi ya, dia malu. Itu ké pengidih jeg keterima, nah, jeg tenang masalah masa ada masa. Iya, masa pembalap terlalu. Tapi pembalap ini ngelebihan bang. Nah, kalau masa kan jangan bikin gitu. Atur, atur ditu pembalap doang atur gitu. Enggak, yo. Udah nang suntik aja anak ini, sing bang pelicin gini, sing yang beda gitu. Ini mah, aduh. Apa caranya ingat dia bilang, "Hei, ini kudu ada nih, batas lo, nang ini apa tuh, nih? Suntik." Nah, demi gitu. Ada buku, ada tengahnya masih anu tuh. Bu tengahnya itu nak bu misi tuh. Karena ditu atur, kéngkén carané. Kan malu bu bisa tuh megaén itu gitu. Nah, tapi ada pengidih bisa nah diolah, dosa orang-orangnya. Karena yén orang gengsi ya, Mbak. Nah, tenang, tenang. Ya, gampang, rahasia tuh gampang. Mulai sing dadi orang, mulai gitu harus mainnya di bawah. Nah, gitu. Nah, uang tuh cuma itu kopi ya, nah. Nah, nah, nah. Begitu muntuk aja sing juga nunggu, pokoknya jalan. Terkalian lu jangan. Makasih ya, nah. Wis, bang, kon baluk sing ya. Anu nya, tuh, aja nih, terus tengah nih, buat rupes, jeg ngenih matan, nemu.